Коля. Барытын хэрээттэннэ. Бу. Ол мантан көстөр чоолун ичиме зэрээттээх. Мета э туохха метаба туохха этэй Милуокия уонна Дювалька быыса быраҕабын. Вообще Милуоки Тутуутун ыраатта дьугул, эргирдээ дии. Бу баар буолла вещин, бу, бу, бу турар. Бу, бу. Аҕаар лүүгүнэн көр бу. Чэй иһээбин иһиитин олох. Аа, дьугудук чэй иһээ. Олох, аҕаар лүүгүнэн. Так, оттон инструмент үс араастаах буолар. Бытовой, профессиональный уонна бу холоро промышленный диэн кэлэр. Промышленный диэн ол аата өссө үрдүк туохха таһымҥа турар. Эйиэнэ буолла профессиональный метаба. Үчүгэй инструмент. Куһаан диэппин хөп. Ол эрэн вызов биэрэргэр Гога туох оҕустук хайыххыный? Уверенно оҕусту биэриэххиний? Хайдара бээн хириэн да көстүбэт, туун да көстүбэт, кимин тугун да. Саа дьоно бу Олох киссэбин диир даҕаны билбэтим. Оттон вызов пока биэрэр курдук, бу кини эмиэ профессиональный буолар. Үчүгэй, Девольт туох да куһаҕана суох. Ну, дьон бар уруйун дьон. Так, эҕэрдэ сибидде. Метаба диэтит да, по-братски Гога. Үчүгэйбин диир баҕалаах ол. Уонна Милвек Колята Коля шанс биэрэ буолла Типа уже урукку буолла кинини. Метабаттан туда-сюда. Бу буолла новые технологии. Бу. Бэлэм уже. Бу. Бу барда уонна ча. Манан кисибэтим була. Манна олох аразы бэринэллэр ол. Бу ча манан киссем обычный интернет. Барда бэлэм. Бар. Бу хайы турар манна. Тура барайыха. Чисто девольт буолуохтаах барыта. Чисто девольт. Дьэ бүгүн бу биһиги бу объектыр үлэлиир таппытына метаба көтүтэн кэллэ. Бу метаба атласпытын кэннэ Мишка сразу обновалынан бистэ Девольтын күрэхтэһиигэ эмиэ позорис гыныахын баҕарбаппын диэн бу мощный шуруповерт ылла, циркулярка, болгарка. Оннук уже барыбыт эртэн хэп. Болгарка, шуруповерт, циркулярка. Күрэхтэһиибитин оттон бу хайыахпыт бу. Шуруповербутугар быллааны икки эрэ бииталаахпыт сэр. Иккиэн ким эрэ кисе, ол кыайбыкка ким эрэ киирэр. Би би бар кисе круговой. Круговой буолар или. Аха. Оннук гынахха циркулярканы хайдах эрэ гынаммыт бииргэ хаалыахпыт дии бары. Эрбээн хаалыахпыт. Болгарка эмиэ бардын бииргэ эрбээн хаалыахпыт. Онно көстү ким күүстээҕэ. Мин санаабар оттон шуруповер бара уонна болгаркалар эрэнэбин. Эн бээн санаар туох диэхиний? Бу буолла Манна эрэнэбин. Бу уверенно лабын мана. Ол уверенно. Это билбэтим көрө. Диэххэ. Кэм ата бу блин черная лошадка биллиэх була. Кини хайдаҕа. А так Милвейканы кытта ми киирсэ кэлбитим бу. Милвейканы Милвейканы кытта чисто. Тыатра. Мин на характере. Ох, да. Бу батарея кисибэт. Мин эмиэ маннык күүстээх алан биһиэхпин сөп 9 амперажтааҕа. Просто халлаллар. Просто хоох була. Бары 5 амперажтаахпыт бу. Мин төт, мені төт ампера. 5 бода төт. Просто бу им бир лар диэн урду. Аха, чаннык кыны. Оннук. Им бир Отто просто көддөрүп. О, арай котторо аллахына бидехте аллахына атын шанс берет. Тети күрдүк. Ча, билигин шуруповербутер кисиэхэ круговойдаан биһиэххэ. Раз, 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 раз. Ага, ши. Чара. Мантыгайга. Ши, ши. Хоння бады кыта будакта. Бу специально гынаны. Буларга мехди Тутарыгар мехди Аны кымбатта. Ча. Во. Билигин кимиэхэ бу нина Гогаҕа ылбыппыт дии. Инструмент бар, инструменттэрим бар да. Дьара көрдөр. Кыайабын диэти. Оо, сыдыры манны уруру хала. Барда бар дии, яха. Stanley Lion bu. Tamam. Болгарич. Болгарка метаба дии, барта метаба диена. Циркулярка метаба. Уонна метаба. Батарея только. Ата Мишка хаятынан бар болдun. Толкуйданын да. Блин, керетку кире. Деволт, деволт ким ыттан? Эн чисто же метаба буллан же. Метаба. Блин, того тарды. Маҕаһыын олма би маҕаһыын рекламалы кэлбэт үт. Би инструмент ыла кэлби. Кандыга билен. Буа. Тай мета. Бетек. Утуй кедна. Көрдүн да. Утуй утуй диye. Бу мощь да. Кредит халахта. Арый кредит. А так, блин, көттәгылар спокойно. Да, отон полная эти бар да. Полная Нормально будет. эти полная. Топтақ та де. Бүгін аса білетін колоры мишка. Бут вышел ба. Трега. Lineage. Коэн правади. Оны бар. Көрөр да. Бу түгін көрөр колора. Бу маны шейден тоқын карандашын көрөм була. Маны бу хергер. Эн нормально көрөм бу ханда. Эй, не баттыр они. А мен этеттер. Ман ман бесплатно, ман бу. Аны көрөнде. Оны бут бут там было бы. Бу так опасный гости. Мин бу хаддара кыйык чабагы. Накая. Бу универсалы чүгей. Көртүгүн ити бар сабилне. А, Нұриян Ну, дядя Хейл. Я, да. А, мантан бұған Это две модели 18-вольтовые, три. Это уже на 54 вольта. Две модели эквивалентные сетевым на 1,5 и 2 киловатта. Это где-то в районе киловатта 900 ватт. Ну, вот Будет, те снизу они поуниверсальнее будут, да, с другими шуруповертами там, например, и с циркулярками. Эти три модели, если брать 18-вольтовые, обычно К нему это тоже без ничего, да? Без батарейки. Туша чисто, да? Большой бар. Победим его, А этот комплект аккумуляторов есть у вас? Ну, комплект нет, отдельно. Комплект если только Нет, покупать комплект. отдельно батареи чисто. Батареи с этим 4-амперное, зарядом. 4-амперное зарядное устройство. Это уже 54 вольта. 64. Буба хаттарга. А там 18 тоже заходит же, нет? А, Чао, ладно. 17 вольтовый. Ага, это да. Нормальный это. Давайте. А, вот, вот такой. 16 тысяч. А? Здесь 18 заходит. По шуруповертам помощнее. Ну, вот это самый мощный. Также соловский серия Adventure. То есть при установке более емких батарей, если они высокотоковые, А, вставить. немного повысить небольшой прирост мощности. Короче, man время отдыха. Единственная его модель, то что он ударный. Это тоже тушка, да? Это тоже тушка. Под все модели. Мощный. Магнитный тормоз. Бу шат тәһә булган тахари халу. Тостопы. А. Әпе береби. Аста бу мин тохатар бахаддахта. Аттагара сынан. Кини уга харга хемен бәрин итти Кыйыбы. Девортында Циркулярка была и болгарку, да? В будущем бу үлэлиирбитигэр диэн олох инструментты харана дьабыт. Деволька. Мен рукаттан девольт булам. Ол иһин девольты доталов добивайда эбит, короче. Бу. Циркуляр, шелковер, болгарка. Маны бардан кайы. Бу универсал була бэйэтэ. Шлиф им бардын хайаамын. Онон абранабыт хастасына үллүүбүт. Потокор холура бу Девольт тир баллаха тон туох выборан эрге бахкыр бу барты Девольт. Онтон батын көр Милоки ген ария хаус. Мына Милоки гена ари хымнах барта. Курша барта сынлах. Хаус. Били туспа идэһэтин иин атлаабаттар. 105 тыһыынча хасыра буолла. Тоҕус стоит була. Дуоһуйа үлэлииллэр бу. Миэхэ то примерно 300 тыһыынча курдук бар, бэбэр лично. По всей компании вообще хастым өлүөм була. Лучшая бригада шүйдүк, хаябыта шүйбүт, үлэлээбитэ шүйбүт. Эйне такас буолбутай метабан барта Хэттэн үс набор. Хэттэн бес тыһыынча. Но эне меня мощный битте. Ты бэһэм енин почти бүтүн диэбит курдук Почти кэйбитин А ты мени бүтүн ыл диэбитин баттым метабына. Метабы шүйө. Шей. Просто манна улаханнык хайабакка сылдьаллар. Сэҥээрбэккэ сылдьаллар. Так метабы мен мощь. Мин холобура бириэмэни эргитэллэр буоллар баар метаба талыам этэ. Курдук. Тариху биһи метабаны. А так Милуоки эмиэ үчүгэй качество Это бары үчүгэйдэр. Макита, Bosch, Bosch темелтөөтө. Вообще Bosch'у көрбөппүн. Макита, Метаба, Девольт, Милуоки. Балар илер бары үчүгэйдэр. Мир. Ким ким хаддах хайырынан була? Ким шей туттаһдарынан, хадда туттарынан, туоххан адлааҕынан көрөн олорор. Мин импагыл бар. Метабаға да. Чокай буолар ычааны. Мен ылыам. Импакт. Баар да дьөгүттэ. Хасын күрэхтэһии оҥоруохпут Соны. Бу биитабыт маны тайынна да бүттэ. Били не обязательно били до конца хэмээһин диэн. Били инне спорный момент бөтө буолуоҕа билигин. Хитер киирбэтэ киирдэ диэн. Лучше бу биитабыт иһиддэ ровно таарыйда маны бүттэ. Бу биһиэхэ билигин икки эрэ бииталаахпыт. Гога была биитата суох. Ол иһин быллаана биһи кыайбыкка киирэн иһиэҕэ. Хотторбуту кытта эмиэ киссиэ. Хотторбут эмиэ кытта эмиэ киссиэҕэ. Круговой. Круговой. Фальстарды көрөбүт туһукту. Фальстар. Раз, два, три. Так. Оля. Милисекте. Кай? Кай. Алта түттэ. Алта төрдөн тоғыз. Алта отут төрт. Алта. Тойыр алды. Кәрі. Раз, два, три. Ага. Хәтта күндә тут. Кадары? Хәтта тут. Кадары секунда мүмкін. Хәтта тут алта. Алта тон аз. Ари бұдадда. Батареята бүтәнерім. Сыанабытын харазы болдьоһон биһиэххэйин. Кимиэнэ хас сыаналааҕый? Гога. Сүрбэ. Сүрбэ тыһыынча Батарейка Батарейкалаах сүрбэ төт. Уонна зарядный устройство хаһый эбии. Зарядная хоҕута. Оттон хас буоларый? Уон хас эрэ отто? Уон бес күн. Көбөтөм заряд. Ха. Отут. Примерно төрдүн беске төрдүҥҥэ манныгы хомуйаҕын. Спокойно төрдүҥҥэ бу метабаны хомуйаҕын. Эн эйэни хаһый? Мені төрдөн бес тыһыынча. Харазы комплект. Бу батарея вот так күшта батарея олоройд. Аха, Уата уонна бу бу бэйэтэ хүрбэ хасара уонна бу батарея тоҕус тыһыынча. Отут хасара болар. уонна зарядный устройство. Төрдүнчэ мен. Төрдүн бесин курдук. Отто төрдөн бес улахан батарейкалаата болар. Уонна биир батареялаах тута. Ты мені булланы бэһин төт курдук этэ Чанны курдук. Решайте сами. Решайте Ағыл сами. механ огалым мен. А ну гогалын кисе. Туох да. Утешилов, Утешиловка. Отто Раз, два, три. Алта бэйэн бес, алта алта он икки. Метаба. Где Мишка да? Алта бэйэн бес. Алта алта он икки. Тоғыз күнінде. Кете күнде. Алты айт он алты Осы счеты тағар. Да, короче, милок кайда. Тире кайда баш баш. Так, батарейка, кисек көтөп Э, давай анны күнәккә. Күстәк батареян кет. Оны кисеккә. Милуокины кытта холор гыната тең булабыз. Ата мин икки батареяла. Онны сөй гайкөр. Бу икки батареяны Вот, мех онны сөй гайкөр келләди. Эби. Бу бонусный раунд. Атаатыр улан бери де мех аттанда. Тох тох. Раз, два, три. Э, все, все, Hırlı aldı Hırlı kaldı. Bilemedir. Küsker ibedim. Алта бэйэн алта. Хох. Ким бир хибәтне бит. Бәтне. Хох. Мантыка мелле алды. Общий счет. О, каяра. Иккистен бары хорошо. Бите, били. Мантыка Хаятта хоптаран иһэн хаясты. Трохтачы настроенный. Это, били, мин уже, блин, ыллалы время. Раз, два, три. Тэнгэ тэнгэ. Ай, алта хүбэ бес, алта бихун. О, өссө түгөтэ. Фаш тартата иетик ди. Оны, оны блин, да, хайха, дико скоростка. Да. Это уоктен хайха оны. Каса төдө кирерин. Доктор. Опсайын тахардым бу. Тох кенен. Круговой кенен. Ага. Опсайга Манна сөмүннин бала. Круговойга Мишка гена опсая 13 сылай 04. Коля гена 13 сылай 12. Мене 13 сылай 12. Милишек. Чаготан, давайте справедливо хайыкка. Ирерге. Мин бар сеппитим туох болон сөп булла ди. Человеческий фактор болон сөп ба. Эн стабильный туохкунан ага Ол ата девольт кайда ди, да? Просто билген ата каян бияққа, бухарсан бияққа или. Икки скоростка. Икки скоростка ким Бартыга. кене төһөнү киирерне. Доктор. Петровка надо. А? Тан ишан. Метровка таарны. Астан то кисек. Ата хүнне нам. Ота мен хня мапуштали. Турар дима аттымда. Да. Ханен эм батареян битер хаты дете. Икки скорость. Бара бады. Ага. Блин, э, мен немен демен араз. Икки. Анда Гога, бара метровка. ким Кел, ким түргө Раз, два, три. Кире алып. Кидде мени ми. Мени ми кидде. Бу бу эрте кидде бу. Эрде кидде да. Давай скоростка. Метабы. Кайда. Үш та. Икки. Ох, үс булла. Хадда хамы түргеннен кире апты. Хамы түргеннен кире апты. Раз, два, три. Ата түргө май кирен енді. Иккискин хаббан баран барар. Тара хатта хай кирен. Иккискин кире. А, кирен. Биз бу. Бу үс скоростка. Та кирен биле. Жара. Раз, Раз. раз, два, три. Стабильный метаба түрген. Түргенге. Метаба түргенге көйдө. Метаба хана тахамы чепчики бихиттен бу турар бутуннар. Ата. Гога. Гога. Ата мин бәм лично яхат тугуларым мөмкин. Яни тим миха бахалсты. Тугулармы да? Эн Макита Милуоки ингири. О, Макита жеби да. Милуоки жеби. Девольт или Милуоки жеби. Ону бу метаба ыһыаната дааны туох кытта. Удамыр бу. Уонна оттон эмиэ бу улахан эмиэ флагманнар кытта эппиэт бэртэлэһэр. Осана метаба үчүгэйдик оҥорор. Пока билигин самый недооцененный инструмент курдук иһдэр. Ото билэр дьоннор билэллэр. По 5 сантиметров бар настройкаланныбыт манна. Бу быһахтарбыт барыбыт киэнэ сабыс саҥа. Бээһэ биирдэ эрэ хаптаһан саайан бара сылдьабыт. Поэтому манна туох биир быһахалаарыгыммыппыт сөп тэҥ маркалаах но смысл лучше давай бу бээтин штатнайдарынан барар була бээтин кэннэринэн батта оннук будан тух Ол бу кыра буолла ол бэһи курдук циркуляр бабба. Дядялар быстрее, дядялар быстрее на Бу туох Милоки. Дев. Каргыйбын дэммэт. Каргыйбын дэммэт. Так, билигин ким бастакы Продольный эрбээн эрбээн кэлбит ол кыайар. Манна араас көстүөҕэ. Ким бастакы, ким иккис, ким үһүс. Оннук быһаарсан. Биирдэ ылан быһаарсан биһэбит циркулярка. Раз, два, три! Сүүрээстэр. Отого. Бары көддөрдөхпүт бары барына хайдах. Бу да Оһынлах бу. Бу метабаттар бу да ханла. Бу метабаны уон хаска бу. Сүбалта. Сүбалта тыһынча бу батареялах. Сүббе сүббе кири. Сүббе төһөдө, сүббе үстүнэн чаҕытар этэ. Ииттерердээх ту. Ииттерердээх. Ииттерердээх. Аккумулятордаах биир. Комплект. Мен эмиэ комплект биэһэн хэттэ ду. Биэһэн алта ду тыһынча. Бу улаана. Бэҕэт талын мантан холобура көрүн бу бу будан хиттим хиттим бытта холобура. Бу хүлба алта без батарейка. Хайама да Кирги туран. Төрт мачта. Төрт амперажтаах бу. Онна. Мені ола 5 амперажтаах. Онна мен кыйбатым. Ахар түргетәдәх менә тоқтан хааларды бу. Человеческий фактор манна ролын нявата. Ча. Өссө биир шанстан көрөдү. А? Ахо. Уже Эденне ди. Следующий. Оттон иккистээн кисиэхэ человеческий фактор дии булахпытына. Көрдөрөн биһиэхэ биһи мешоктор иккиэн. Раз, два, три! Ayağını alır aldı. İkiyi aldı да. Ата бара диэххэ хапча. Но холобура бюджетна уонна үчүгэй тугу ылыахтын баара булахтынаттан бу. Бу буолар. Соломмут иинде. Чэ давай, хайыккай. Болгарка бутер барабыт. Болгарка бас олох эппиэт биэрэбит. Шурупуйорга херей хериги кыйтылаатым. Очкыбыт биир эрһэп по технике безопасности сынан очкалаах буолуохтаахыт. Ол иһин биирдии кисиэхпит уонна бириэмэтинэн. Бириэмэни холбоон уолаттар. Дискаларбыт бары тэҥ девольтовскай. Ширината, толщината барыта тэҥ. Дьэ, объявляйдаан. Батареям баар да? Секундомер. Секундомер хайыы. Батареям баар. Секундомер. Раз, два, три! Тоҕус сүүс балта. Бурнаҥа иһин. Аһынан кадар күүскэ баттаабатым. Кадар аһынан күүскэ баттаабатым. Ола. Ола, можете. Постарын. Раз, два, три. Хатара хойутаатым баҕар Раз, два, три. Бииккен баарсын биэххэ биэһэнэ уон тоҕустуу дии күндэ. Алта доля күндэннэнэр. Аха. Алта доля күндэ. Билин быһааһыҥа барабытта ча. Продольныйга барабытта. Хада. Оттон манна харандастаан барым. Онно да кэлэбит диэҥҥэ. Буспакка хатта билаан холу. Ханна? Ото бу манна быһан кэлэҕин ба. Манна буллаана анна кэллэ да бүтэр. Аха, ча. Онну гынабыт да. Манна буллаана холуора продольно кэлэбит. Манна да кэлэбит. Суоллаабаппыт иин. Суоллаабаппыт. Хатта хайар гынан бу. Бэм билэ. Бу аттан туох күүһүн билэ сатыыбыт биһи. Чавалын чаана. Чарава. Раз, два, три. Короче, манна да келдим. Тоқтоттун да. Бүтэ алды диском почти. Хас сантиметр бардым ба? Именно пеленянах. О, төрдейші балта аллатта мен баралыймар. Тэха тиердине. О, Ага. А. Аны Аны биһи сол орай эме. хатаан тохтоппоппут буолуо. О, ана итин Барда. Көрөҥҥө хайгыт. Төһөнү быһабына. Барда. Быһамис. Төрүнү сүр балта. Бу төһөнү маналы кэлэр була. Төрдөнү сүрдөйс. Хас мүйтүнэ кэлэр бит. Давай. Ара. Секунду мерге. Именно по пелене, говорю, поди. По линии, ага. Манны бу туран. О. Бар суарлай. Сол орма пак пак тегин. Жа. Да, эме төрдөнү сүрдөйс кылы. Аха, бу манна бу. Бабушка. Раз, два, три. Э, пошел. Ахыр бар алды. Ара ара да. Хай. Ким бир. Тәне тоқталып. Тоға. Тоға, онда. Тоқтотто. Сен ора ора короче. Кайда кайда та. Ай. Кайды гит кайды. Ай, кишер. Тара, кишер. А, мен атыйга тоқталдым дейді. Эрде батыктан. Раз, два, три. Гога продольника каясты. О, бу тора меха кире алды. О, бля, есть пипет. Я вам ком. Это хаты гүн. Беләхтән абран жебит. Это хаты алдым. Тагас кен хәрен. Инна тетигән бат. Нағарыстабы да тек Нағарыстыр. Тивар. Сразу бастыгы үлэлээһини. Сразу да. Да, короче, выводы сделаем. Сена оттон циркуляркаҕа Девольт бүгүн биһигини тэбистэ, кыайда, хотто. Онтон Шурупойорга, Шурупойорга буоллаҕына Ким да иннин биэрбэтэ бала. Ким да иннин биэриэн баҕарбат. Оттон онно бэҕэт көрөөрүн. Человеческий фактор болуктар. Олох миллисекунд. Ага. Но сирэй көсүүгэ Милуоки, конечно, ылла. Психологический была. Психологический соревновательный дух бар булун буолуо. Болгаркаҕа Болгарка оттон интэриэһинэй баатын. Эмиэ даҕаны бу Девольт кыайда, эмиэ да Милуоки хатаан эрбээбэтэ баҕалаах. Метабо эмиэ үчүгдүк эрбээтэ. Осанан оттон техника баар ол. Техника эмиэ баһарын сөп Ол эрэн бу бүгүн бүгүҥҥү быыбаппытыгар биһиэхэ буолла бу метаба именно сегмена арый чэпчэки саната. Олоро киһи манныгы хайыан сөп приобретайдыан сөп. Олоро эн бу 75 тыһыынча аллын, эн 105 тыһыынча аллын. Бу миэнэ буоллаана 100 хас буолар. Бу биэһэн гайкөртүн кытта тоон хас эрэ болгаркам. Мантан биэһэн сэттэ. Ол аты 106 он, 107 он буолар почти. Бар без гайкөртү 105 буолуо. Онтон ну бэҕэт көрүн. Ол эрэн миэхэ былааны манна икки зарядник баар, икки зарядник, икки зарядник. Алта туппат аккумуляторныйдаахпын уонна үс ииттэрэрдээхпин. Эн хас ииттэрэрдээххин? Биир. Биир ииттэрэр хас аккумулятор? Үс. Үс аккумулятор. Биир улахан аккумулятор. Эн? Үс аккумулятор, икки ииттэрэр. Икки ииттэрэр. Атын баат көрүн сыанатын ким хайда аталарынан хас биирдиэттэн биир бээбит бээбит инструменнарбытын сөбүлүүбүт бэйти иһдээбит диэн биир туох киһи маннык диэн олох явный победитель диэн манна миэхэ буолуох киһи оттон бу именно циркулярка явный диэн баар онтон бу болгарка уонна шуруповерга хайыам этэ киһи манна өр мөккүһүөн сөп Бу Милуокилар урукку циркуляркалара. Обновалы иликтэр бу кэннэ. Онтон Девольтин былааны бу хаҥалары таһарартан таһаран иһэллэр. Ол иһин бу оборота да түргэн оннуттан сразу киһи чүсүрдүүр манна. Олох мощен киһи чүсүрдүүр. Бу китабыны Хаттара Аркадий Гергиев курдук бу. Но миин бастыгы күрэххэ кыайда. Батта. Кыайда. Бу улаана Хадар эри тэҥ хаҕыстар. Бу метабаны кытта бимилоги. Мощаде. Компактный. Ага. Шуруповердарга улаана тон үһүөн тендер диэх хапти. Манна. Порто кимден ним билбэт. Кимден ним билбэт манна. Миэнэ батарейкам биэстээх олар диэбит курдук. Оннук диэбит курдук. Кисе да. Ото А так түргэнгэ металл. Бириэмэни манна таһарын шуруповерга бу көстөр ди. Шуруповерга бириэмэни таһарын үс кисиинэ. Оннотон көрүү хоппула хайдаҕын. Киһи олох хайыр о в миллисекунды бытаардым үлэм бытаарды диэн буолбаттар. Мощный, мощный. Эрийэр, эрийэр. Барытын кыайар, кыайар диэбэт да. Аһара бахта. Мэһэй Гоша этит просто. Мэһэй Гоша этит да. Сөп онтон будущем импактарбытын хайыахпыт. Күрэхтэһэн эрий. Бу импактаах уже Милый, Деволь уонна Метаба бар буоллаҕына. Өссө Макитабыт кэлиэҕэ. Ол конкурент бар. Бу эрбиирбитин быһаарсан биһиэхэ да. Эһи мииттээр сүдүк эрбиибит мииттэр. Дружбавия. Шөп буоллаҕа. Ата хатах скромный баулаалын бу видео кынан. Простойдук хиджан олан рыккын. Кых була, шөбүн. Шегин де. Әнеме. Бабы. Николай. Мин барым. Хаамай туохпут онтон убайбыт спокойный олох уверенный. Оннора наадыйбат диэбит курдук. Ханна хаан Биала хааманнык хайыы дьабыт. Бие аапытынан оста хатыйдыр дьоннор буллахпыт. Кини уже олох урут рукаттан үлэлээн олох браттар браттар диир. Тын көрүөхпүт. Хэп, биһиги браттар эмиэ эмискэ соһутуохпутун хэп. Эн эрбигин ылсар нимья. Просто үөрэнэ алла. Биир гигаммыт Донской буллаҕына атын туохха бар. Арсолода бар. Бестаахха. Дружбалаахым так, блин. Туохаттар улахан. Наа бандурада. Киһи аккуратно кыайан эрбээбэт. Ону мин оттон бэм диэн хайабакка уссанан тэрилтэ лафет үлэтиэр улассыйам. Олари более мощный хостох. Тикке тоха. Тикке тоха. Ахара хайырыт. Не о том сейчас разговариваем, да? Аныска күрэхаттан туох буолуоҕа? Эрбии буолуоҕа. Бу тон трештоктан трештоктан бараннар хаддара кисибэтлэр диһанылар ола, но биһи туохпутур бар. Баламытыр бар ди киссе. Онно дьэ үчүгдүк оҥороммут, качественно оҥороммут. Ким эрэ кэллэ, ким эрэ бараалар. Аха. Оннук курдук. Бары писига мустар Уопсайа биһи хаттиып. Хаттиып оломмут. Сөп. Дьэ курдук көрүн биһигитини поддержкалаан лайкта турурун уонна ханнык комментарийга хөрүйэн ханнык именно инструмент үчүгэйин Милуоки ду, Девольт ду, Метаба ду. Ким элбэх куоластаах ол кыайыаҕа.